amoin. Momon, mi prézant aou mon amourèz, mamzèl d'amour. Dépi si lo ban lékol, mi yèm aèl, mi yèm anou. Zordi mi kit aou pou marié avèk mamzèl d'amour. I plézant, bien antandi, fo pa prann sa o promié dégré, hein, mé le papa de Ismaël, Jackson é tousa, ouais, konmsa, bin, é banna osi, li néna in ti frèr, hein, i suiv, i gard si la boit dakatine. Parske kan li lété in pé pli jenn, hein, le mésyé Damour, hein, é bin, li la fé la guèr in ti pé partou, é notaman an Almagn. É donk, bin, di kou, le marmay lé si la boit la, la, pétèt li la pa di son madam rien pandan trè lontan, mé li dévoil, hein, de pli an pli, li pran in ti pé de laz, li dévoil. Li di, pétèt ke sa, sé son zanfan osi. Donk, li lé pa tousèl isi, li néna in kamarad laba, li atann azot an Almagn laba. Mé ti marmay la, dopi mi koné ali, dopi talèr, prèsk 50 an la. Marmay la, la pa pri in rid. La mèm az. Hein, bon. Ou rankont, ou néna in frèr, la pa pri in rid, la rès ti, la pa grandi ditou. Ah, bin, pétèt parske ali lété le préféré, ki koné. Ah. Péché mignon, sa, i paré, hein ? Mé sa la, kan sa gout sa la, sa roul atèr. Mé si mèt le doi, i manz avèk la min, sa manz le doi. Momon, mi prézant aou mon amourèz, mamzèl d'amour. Dépi si lo ban lékol, mi yèm aèl, mi yèm anou. Zordi mi kit aou pou marié avèk mamzèl d'amour. Ouv la port de ton kèr konmsa, li va asiz avèk nou. Mèrsi. Mé dabor, fo rovnir la mori. Ah oui, sé sa, oui. Voilà. La mori, bin, mi fé bouyir. Apré, mi lav ali bien avèk lo froid. É mi tir tout, mi fé salé, mi tir tout lé zarèt. Tout lé zarèt dedan. Tout lé zarèt dedan. É la, ou fé frir. É la, mi fé frir avèk lo... Sa la, le pilon la, sé rienk pou ékraz jirof avèk miskad dedan. É la, i kraz ladan. La, la. Le pilon an boi. Ant in pilon an boi é in pilon an galé, bin, shakinn na son fonksion, an fèt. Tomat, fé demoun i ashèt tomat, shakinn son fason. Mé fèyaz, i fé pa ti kib, fèyaz, pa, nou, i ashèt tomat an lon. Parske i ashèt pa tomat an ti morso konmsa la. Touzour an lon ? Touzour an lon. An lon. Koman sa ? Bin, la mèt ali konmsa, é normalman, le tomat, ou ashèt an lon, ou ashèt an kib. É dizon, le tomat la, i ash dan la min. I ash pa si in plansh. Oui, la, i ash dan la min. Fo ke sa, na di doi. Ah, mé tout sé a la min. É la, pou la, sa sé le brèd sonj. Apré, fé kui, alé. Alor, le brèd maniok é le brèd sonj, lé dé mélanzé. Ah, mélanz brèd maniok é brèd sonj. Ah, oui. Mélanz lé dé. Mélanz lé dé, alor. Hein, lé konpatib lé dé, alor ? Lé kui, lé kui, la, sa rousi ali, koi. Lé kui, sétadir, ou la fé bouyir. Ou la fé bouyir ali, ouais. Ou la fé bouyir. Ouais. É pi, i fo fé bouyir lontan ? Non, kan lé kui. Ouais. Sétadir, kosa, in demi-èr a pé pré, in kar d'èr ? Ah, in demi-èr. Demi-èr a pé pré. Sa, ou alé... Mi gard si i fé bien kui manzé, sinon i fout lo kuizinié déor. Sa mon brèd préféré, té. Brèd sonj, brèd maniok, avèk la mori. É pi bonpé, in ti pé mèm, mélanz la. Alé la. Ah, sa, shak foi mi pas, mi ramas. Brèd maniok, apré, hein. Brèd maniok, ouais. Moin, le brèd maniok, mi pran lé kèr, pa sak fèy dir, parske lé pa bon. É mi mix ali, dan mon Thermomix. Mé ou tir ti fèy inn par inn ? Ah. Ou mèt le ti boi tout avèk ? Tout dedan. Ah. Ok, é i mèt dan... Sa i tourn, hein, sa i tourn. Ouais, ouais, dan le Thermomix. Thermomix, ouais. Thermomix. É fé sa brèd méday osi, brèd méday. Ah non, li fé brèd mouroum, nou mélanz avèk brèd payèt. Ah, dakor. Donk, ou mélanz in pé brèd osi, sa. La, zordi, brèd sonj avèk brèd maniok. Mé i sanz le gou. I sanz le gou. I sanz le gou. Ah, ouais. I anrishi le gou. I anrishi. Oui. Ou la fé salé dan le poi. Salé dan le poi, oui, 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 oui. Salé dan le poi. Oui, oui, ouais. Sé ou rosèrsh osi, sa ? Ah, ben oui. Sé ke le poi salé. Salé dan le poi, la, hein. Ouais. Ah. Ou gingn tomat, ou gingn pistash. Hein. Trankil, hein. Ah oui. Fo bien paré. Parske ou mélanz, li kas le gou, sa. Eh, ou voi, sa, kari pomdetèr. Hein. Mé brèd payèt dedan. In kari pomdetèr ? Oui, mé fo brèd poyatèr dedan ? Mèt brèd poyatèr dedan, ou va oir lo gou ki done. Sé konmsa. Ah bon ? É ou la fé zépis laba ? Hein, ou la mèt zépis dedan. Hein ? Ouais, pa zépis. Vien oir, mèm pou zépis pou lo brèd sonz avèk la mori. La, lay, zinzanm, piman é d'sèl. Shakinn i fé kui manzé a sa fason. Èl i di 55 an, li bézé. Èl i bézé avèk moin. Li antié, li ansort ali bien. Ben oui, ouais, ouais, ouais. Sa, mésyé Damour, sa, sa. Zinzanm, lay, piman. Zoignon fini mèt avan sa. Alor, ah, ben la fini shanz bien koulèr, hein. Nou va fé revnir lé zoignon. Ou la razout lé zoignon, ou fé revnir bien lé zoignon avèk, alor, hein. Oui, lé zoignon avèk. Apré, nou na lay, zinzanm. Lay, zinzanm. É piman. Sé lo sèl landroi ousa ou mèt zinzanm zordi, hein. Oui. Zinzanm, mèt pa partou. Zinzanm, mèt pa partou, hein. Apar dan la tèr pou pousé. Dan la tèr, oui, mé... Dan la tèr, mé la tèr, pou pousé, ali, mé sé pa grav. Ah bon. Hein ? La, nou néna lo kozman d'in puris, d'in moun ki koné fé la kuizine. Ouais, ouais, ouais. Donk, li koné, i fo pa mèt tout zafèr toultan. Bah, tro zépis, sé pa bon, i tié lo kari, hein. Shakinn son zépis. Shakinn son zépis, hein. Ou sa pa mèt zépis shinoi dan in kari malbar. Hein. Konpran ? Oui, oui. Kari masalé, par égzanp. Hein. Son shinoi, shinoi, malbar, malbar, kréol, kréol. Shakinn son. Shakinn i voi sa konm sa fason. N'est-ce pas ? Dan sivé, i mèt ravinsara, mé pa kat zépis. Ah bon, dakor. Bah non. Mé tout, i fo konèt ankor la diférans ant lo ravinsara é la... Mé lé dé, lé pa parèy, lé dé pa parèy. Lé dé pa parèy. Non, pa parèy. Ah bah oui. Hein ? Néna dé ravinsara, hein. Ah bon, on va alé oir talèr, hein. Donk, ou mélanz. La, sé moin, la. Tomat avèk tomat avèk safran. Va mèt lé dé. Non, mé la, sé in manzé kréol, vréman. Voilà. É in rougay mori, hein ? I pé èt in rougay mori, i pé èt avèk brèd sonz konmsa. I kouv pa. Fo pa kouvèr. Parske kou la mori lé atann. Si kou la mori lé atann, va tro atann, la mori rès krokan. Pou rès krokan, i fo pa kouvèr. Ouais. É si avèk la mori avèk lo tomat, la, ou pé kouv ali. Non, i fo pa. Ou kouv pa osi, alor. Non, i fo pa. Hein ? Donk, ou fé kui touzour la tomat osi dékouvèr, hein ? Voilà, voilà. Dékouvèr. Sa, sé konm la bank, fo rès a dékouvèr. Fo rès a dékouvèr. Sé pa mové, sa. Pa tro bien èt dékouvèr osi. Ah, lé pa tro bon. Voilà, parske lé zazio, lé... Kosa ou di amoin ? I mèt pa tomat an boit, i mèt tomat fré. Ben, kan néna, mé kan la poin. La, i sèl vot, pi ashèt in kilo. Olié d'ashté dé, ou ashté inn. Ah oui, voilà, voilà. Non, pa tomat an boit, mé moin, pa pou lé Carrefour. Hein. Non. É pou lé Score, ou manz ? É pou lé Ron Market, ou manz ? Non, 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 non. É pou lé, ousa ankor ? Eh, li manz pou lé lakour, sak i la soigné. Sak i la soigné. Voilà. Ah, dakor, alor, lé bon. Ali pou lé koz, pa sa. Donk, si zot i vé amiz azot, mèt zot poulé dan Carrefour, kont pa ti... Ah non, mi va ali, moin. Non. Li krèv la fin. Pou lé 45 zour, la. Ouais. Ah, moin, pa sa, alor. Donk la, sa ou fé, ou mélanz ali bien. Ah, mi kraz bien, mi mélanz bien, pou sa bien krazé. Fo mélanz lo sonz avèk lo brèd maniok. Alé, marmit i fé déor. Alé, kraz la marmit. Voilà, la. É la, ou razout ali dedan konmsa, alor, hein. Voilà. É la, sa i pran la koulèr, la. Sa, la koulèr dedan. Ouais. Ouais. In kari maléré, sa. Hein, koméla, pi tro kari maléré, sa, hein ? Ouais. Parske le pri tomat la, le pri, le mori i kout pli shèr ke la viann. Hein. Le mori i kout pli shèr ke la viann. Eh, ah, la, sé maléré, la. Kontrèr, sa, sé bon ti pan, sa manzé. Dan le tan lontan. Hein. Demoun la, avan ke sa manz sa, la, sa roul atèr. Sé in pla préféré, sa ? Ah, sa, mon pla préféré. Ah, non, non, sa, mi ador. É la, promié foi, nou, nou fé. Sa i donn poi osi. Ah oui, sa i donn poi. Sa i donn poi, sa, sé lé bon, sa. Ouais. Donk, péché mignon, sa, i paré, hein ? Mé sa la, kan sa gout sa la, sa roul atèr. Ke sé mèt le doi é manz avèk la min, sa manz le doi. Mé bann jenn i fé pa sa koméla. Hein. Mé bann jenn i fé pa sa, sa. Mé bann jenn, sa va, na poin sa shé McDo. Sé sa, restoran, voilà. Na poin sa McDo. Sa manz de pin makacha ? Ben. Sa, mi vé gout in ti pé, moin, le sèl la. Hein ? Gout le sèl, moin, sa fé. Ah, kan Jean-Claude i gout, oui. Donn Jean-Claude va gouté sa. Non, mé aou labitid, ou koné, ou ? Ouais, Jean-Claude gout sa, moin. Ouais. François, sa nou trap in ti trik pou Jean-Claude. I paré ke sé moin sa gout le sèl. Hein ? Ah, ou goutèr. Ah, moin goutèr. Ouais, ouais, non, parske i rod kèlkin in pé nèf, ouais, ouais. Si i pran ti figir. Ti figir, la, li èm tro. Hein ? Eh, fo in boug nèf pou gouté. In boug nèf. Hein ? Bon, Jean-Claude la, li pa bezoin nafèr, hein ? Li pa bezoin rod in pla nafèr. Sa, li trap konmsa, la. Kiyèr solman. Konmsa, li gout sa. Mèt in ti pé dan la min konmsa. Ah, sa lé sho, sa, té. Sa lé sho, sa ? Bril pot min. Ah. Gout sa, ou. Mé la. Akoz, mèt in bon pé konmsa. Ah, mé pou gouté, fo bien gouté. I fo mi sou dési, anfin, hein. La salinité dan la mori, i remont. Ah, le sèl lé bon, sé in tuerie, hein, lé vré, hein. Le sèl lé bon, hein. Le sèl lé bon, pa tro salé ? Oté, kosa ou fra pa pou in afèr konmsa. Ah. Ou dépas lé montagn, hein. Gat kosa, koman kamarad laba la. Eh, kosa ma di aou, ma di aou, si ou gout sa la. La di, si ou gout sa, ou sa roul atèr. Ouais. Non, on va... Ah, ti mori kroustiyan dedan. Ah ouais. Mi trouv in ti poin de sèl par kont, moin. Mé non, Claude ? Non, lé bon. Ah, moin, mi èm bien salé. Lé pa tro sèl, hein. Mé tu vois, l'huile, oui, ouais, mank in ti poin. In ti poin de sèl. In ti poin. Non, on va mèt in ti pé l'huile dedan. Mé in ti pé sèk. Mé non, fo pa tro gra non pli. Mèt in ti pé l'huile. In ti poin de sèl. In ti poin de sèl. In ti pé de sèl. Bin. Apré, la, fo bien mizoté osi, hein. Ouais. Mé i mank in ti poin de sèl. Alé, mèt dé kari. Voilà. Voilà, lé bon. Hein ? La pa gouté kari, non ? Ouais. Le kari, koté bon, la. Bien, bien, bien. Ah, tu m'as tapé, alors ? Oui, voilà. Installe-le, alors. Voilà, le kont lé bon, le mo lé pli lon. Fini, la ? Ba. François, le kont lé bon, le mo lé pli lon. Mé le mo lé pli lon. Sa, du mark lé zéspri, isi, ah oui, oui, sé le mo de la fin. Sé le mo de la fin. La fin, nou, la fin, oui. É le mo de la fanm osi. Sé la fanm ki la di. Hein ? Ouais, sé la fanm la di. Voilà, hein. Je vais mettre à la paix. Bonsoir. Oui. Ma fille, moin osi, oui, mé fo. É Jean-Claude, mé in ti, moin, ma fine gouté, hein. In ti pé solman, mèt pa in ta. Sa sé pou toi. Pran son téléfone, va. Hop. Èl la fé la kasé, la. Mèrsi. Ba. Ou dizé le vèr té pa solid, navé de kalité vèr té pa solid, mé la, nou la fé le vèr avèk le vèr. Bon. Sa va ? Sé bon, hein ? Oté. Ah, ou néna la sansasion dan la boush lé ékstraordinèr. Ouais, ouais, ouais. Ou néna le tann é le dou du brèd. Anfin, ke lé vréman, é ou néna le ti kroustiyan de la mori. De la mori. Ou fé in pé de fransé, ou la, François, non ? Ou fé in pé de fransé, ou la, non ? Bin, mi fé konm mi gingn. Ou la vi, li parl de kroustiyan, de gou an boush, hein ? Lé bon. Ékstra. Lé bon, lé bon, hein ? Vréman, vréman ékstra. Ouais, ouais. Lé domaz pou sa de, é o gard solman, parske mi pé dir azot, vréman, lé bon, hein. Ok. Mèrsi bokou, hein. Lé méyèr. Top. É lé méyèr, é lé méyèr zil dan la boush. Ah, konm ou di, madam. Hein ? Ah oui. É ou la romarké, zoignon, tomat, tout fé dan la min. Tout fé dan la min. Tout a la min. É la, sa fé koi, la, mintnan ? Sa va rousi lé poi. Sa rousi lé poi. Sa rousi pa poi ladan. Hein ? Rousi pa poi ladan. Dakor, sa ou fé. Regard la. 55 an, li kri ankor konmsa. Mé li dispit avèk moin, ti pé non. Hein ? Li dispit avèk li, hein ? Ah, 55 an. Eh, mi di aou, 55 an, lé pé dé. Talèr la, li la di ke sété èl té bézé èk li, mé la, li la shanzé parske èl lé pi la. Èl lé pa la, Sylvain. Di pa rien, François, té, OK. Ah, bin, koné. Eh bin, samousa té la fé, devan, finalement, pa. Bin, lé bien. Ni manzé alor. Ah, nou fé le grin apré, nou, hein. Ouais. Bon, voilà, sa boir in kou touzour, manzé samousa. Si, atann, atann, samousa. Ah, bin, si boir in kou. Si boir in kou, nou rat sa. Non, atann, samousa, nou sé. Dan le tan. Ou na in garson osi ? Donk, le grin té déza kui. Oui. É zot la fé rousir. É la, nou lès ali finir si le rousi. Voilà. I kouv pa. Non, i kouv pa. É na in pé i di i fo kraz le grin pou fé la sos. Sé pa vré. Sé pa vré. Gout ali, ouais. Kan ou rousi le grin, i fo pi kouvèr apré. Sinon, apré, i na in gou bouyi. Ah, dakor. Hein. Ou pèrd le gou de rousi. Voilà, voilà, ou pèrd le gou de rousi. É partou nou, sé parèy, hein. Bien sir, mé néna sat i gingn bien fèr é sat i gingn pa tro bien fèr. Non, sé pa dir ke nou gingn bien fèr. Par égzanp, boit le grin la, sa lé tré bon sa. Solman la, le boit le grin la, i fo ouv ali, ou zèt le lo dedan, ou fé bouyi ali, apré ou rousi. Parèy ke sa. Mé si ou vid dedan konmsa karéman, pa bon sa. Tro rapid. Ou va vid dedan, ou va kouvèr. Ah oui, la. Sé in grin bouyi. Ouais. Sa pa bezoin intélijan, sa. É la, la fini étinn de fé, ou kouv mèm pa. Fé frézé in ti pé. Parske si ou kouv ali, ouais, li va. La kouvertir i transpir. Non, la, mi kouv, non, parske la mori la fini frézé. La kouvertir i transpir. É sé transpirasion, la koul dedan, pou fé in grin bouyi. OK. É donk, la ou la kouv la marmit, la mori. La mori. Brèd sonz, ouais. La ou pé, parske fini rofroidir. Fini rofroidir. I fé pi dolo, la. Non. Mèm si ou trouv le grin lé zoli, la, i fodra ou gard lémision pou voir koman i fé. Zoli. Fé le grin zoli. Di pa li. I fo pa di. Pa nou gard, la fé li. Voilà. Sé in sekré. Non, mé la pa le droi rant plis ke sis pèrsone sanitèr. Mé nou té kat. Dakor. Bonjour. Bonjour, madame. Bonjour, madame. Bienvenue. Merci, c'est gentil. Moi, c'est Julie. Enchantée. Ben, voilà, enchantée de même. Mé pa an vré. Zordi, moin la vi an vré. Ben voilà, ben, c'est un plaisir de rencontrer azot aujourd'hui. Voilà. Toujours, c'est la télé, après la télé, mais jamais moi, Julie, en vrai. Ben voilà, mi koné azot konmsa, ben voilà. En tout cas, vous êtes un bon garçon. Donc voilà. Merci. Zoli garson. Bon, un bon garçon, ah bon, oui. Il est bon, bon, bon. Alors, comment ça va ? Faut pas mentir, moi, Julie. Ah, ouais, faut pas mentir non plus. Moi, Julie. Bon, ben, lé bon. Défoi, kan i fé lémision, moin, Julie lé pa dedan, la, ben, Julie lé pa la. Sé ali tousèl la fé. Ah, ah, oui, tout. Alé avèk Julie. Sé Daniel. Sé Daniel. Ah, é pi Joseph. Joseph, voilà. Joseph é Daniel. Joseph é Daniel. É toultan nou fé a dé, hein. Zot na rézon. Konmsa, ou va si mèt la poizon dedan. 55 an, 55 an, li vé dir moin, Bernard. Sé, oui, mé sé pa touzour konmsa, non ? Sé bo. Oui, nou koné. Kan sé lèr, sé lèr, hein. Oui, apré lèr, pi lèr. Avan lèr, pa lèr. Donk la, sé lèr de manzé. La, sé lèr. Koman mi prézant aou mon amourèz, mon zèl d'amour. Dépi si le ban lékol, mi yèm aèl, mi yèm anou. Zordi mi kit aou pou marié avèk mon zèl d'amour. Ouv la port de mon kèr konmsa, li va asiz avèk nou. Papa donn amoin la klé de lavenir, mi sava batir. Avèk mon zèl d'amour, nou la trouv in ti karé sièl blé. La ou pi domay de ou pa tro loin, la kaz Ramoun Polo. Mé ou la désid fé vréman la mizik alor ? Non, sé pa... Parske i apèl Kari la mizik, sa ou koné ? Non, non, oui, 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 mé... Akoz i apèl sa Kari la mizik ? Ah, mi préfèr pa réponn aou, Dani. Ah, ou koz pa avèk moin. Ou vé pa koz avèk moin alor ? Mi koz avèk ou. Non, ba, sa bann demoun, otan di Kari la mizik la. Apré, mi sipoz pou kékshoz, mé apré, mi oz pa, mi oz pa dir a la télé.